Tugaruke kuri ba banyeshuri. Ego. Nibihe mufatiraho kugira ngo muvuge muti uyu twamuforoma tukamuha n'impamyabushobozi? Araza akaba umuyede, donc agahereza bariko barakora, bagaca baraba rero bajya babangutse, cavuga ati we ntuzoga umuhereza, nawe bazaguhereza cugura i niveau, ko aha tubigisha tubahemba. Cugura i niveau n'umwiko canke inyundo canke umusumenu, tangura kuza urabikora, kubera tubikora ngaha, wewe ukora n'ababikora kaza hajya urikora barabimenya, bakaza baraguha buhoro buhoro ntuzeyikoresha, sivyo? Uza gusanga rero haciye igihe kinaka wa mufundi mukora ntanguye kumusubirira. Nico gituma nababwiye nti abafundi turiko turasohora ngaha muri BMBC nta wundi mufundi abarutse mu Burundi, kubera bariko bigira kuri terrain kandi bariko bakora ama projet ya vrai kandi manini. Hanyuma ikindi, urumva amazu ntibakwa co kimwe. Aya mazu umukiriya wese atubwira ibyo ashaka, ni ukuvuga kubera bigira ku mazu atandukanye, tumukura ngaha nk'inzengano tumujana, urumva experience nyene ni umuntu ari éprouvé, si umuntu uvuga ngo nashize ku nzu ngo arayimaze ngo ni umufundi. No yaravuye kuri, yaraja kuri, yari kuri étage kuyisanzwe, yarubatse imishinge. Donc bimwe byo kuvuga ngo je ngo sindaronka kuko ashaka kumara kaminuza ukayisohoka utagiye ku nzu kubera ngo ihere utarajisha ivyuma, natwe umuntu nga aba yaru ntamenya n'ahatondera. Urumva ariko byurushe ko tuvuga ko abafundi bacu babereye ama diplôme. Uno munsi mwahaye impamyabushobozi bantu bangahe? Mukuru afise imyaka ingahe? Mutoya afise imyaka ingahe? Okay, uno munsi kwa abantu 50, 26, harimwo ukuze umudamu yitwa Mediatrice. Ndabazi ko dukoranye imyaka myinshi, ubu sinkibamenya, mugabo aho tubanye imyaka 5 bose n'abandi abazi. Twari dufise abakozi 100 bonyene, ubu dufise abakozi bumve barenga 1000, sinshobora kumenya. Mugabo uwitwa Mediatrice afise imyaka 58, twari dukoranye imyaka nkingahe, yavuga ntavyo noshobora, ngo ndakuze, nti uzobishobora. Azinga ivyuma, nampinga mvuze kuzinga ivyuma za ferrage. Hanyuma uwundi afise imyaka 18, mwamubonye hajya. Donc iyo intervalle urumva ko yerekana kandi ko turi ku kivi n'abantu bakuze bumva umenga barihebuye. Twenga hariho ikibanza, ubangutse umuronka ahantu menera. Abakenyezi ni bangahe, abagabo ni bangahe? Okay, abakenyezi 7, abagabo 19. Abo bose bafise ubushobozi nyabaki ubu? Okay, hariho nk'abo twasohoye, nk'umwe yari umusudere, donc yakoze mu bakoresheje mu byo gukorera ino miryango, avuga atarabimenya nasohoke. Hanyuma nabo nyene baraza bwe tukamuraka ati wewe nubwiye gukora ivyuma bivanye na demande twa dukeneye ngaha. Hanyuma harimwo kandi abize byo gukora amazi. Urumva gukora uburaro nk'200 Bujumbura turiko turakora ubu, utagumye wigishiriza. Nabwiye ko abafundi mwe mubona umenga mwe kubera mutabikora mwumva umenga barahari, mugabo ukeneye abubaka amazu hena ntaburonka ari décoré. Rero urumva tuzo turabigisha. Rero harimwo n'aba plombier n'abafundi rero benshi bazinga ivyuma hamwe n'abubaka amazu, aba charpentier bari muri bajya mwabonye. Mwavuze ko umugambi, birumvikana iyo umugambi utanguwe uba ufise ihangiro mu kiringo runaka. None twabibonye ihangiro ryanyu ni ukugwiza uburaro, mupfuza uburaro bungana gute ku kiringo kingana gute? Urumva aha ni 100 logement muri 1 hectare, dufise 15 hectare ngaho i Bujumbura, harimo zitatu nka zitatu zimaze kuba zikoze nk'uko. Urumva ni muri bashaka kubona ko rero dege à terme mu myaka 6, 10 tuzoba tugeze ku buraro nk'1500 hamwe. Kandi urumva ni imigambi turiko turakora, kuko dutangura muri 2021 je sinari ko tuzoba tugeze kuri iyi migambi ubu, sivyo? Hari igihe rero muri 2025 nimwaza muzosanga ahubwo tugeze ku migambi y'uburaro 3000. Rero nibaza ko imbono y'igihugu 2000 kandi 2060 murabona ko turi ko turayibona, kandi si ibintu biiye. Hanyuma novuga ikintu gikomeye, BMBC imaze imyaka 12 ibwira aba diaspora kuza kwemvesa mu Burundi. Mumaze iminsi murabona ku mbuga batwifotoreza ko baryohewe n'amazu twabashikirije. Murashaka kwiyumvira rero intererano mu bijanye n'amafaranga amwe bita agaciro tumaze kugira mu gutuma aba diaspora baza kuvunja amahera mu Burundi, hanyuma agakorana na BMBC. Donc murashaka kwiyumvira ibi bintu biri nk'amahera angana iki? Ni ukuvuga turamaze gutuma abarundi benshi bwa mbere babona ko mu Burundi bishoboka, kubera dukorera abarundi bari barihebuye bavuga ati mu mahanga bari hariho nabo tumaze nk'abo twashinze amazu ma 2013, nanjye nimbane inzu ya mbere twabatse ma 2012 ngaho impande ya iyi chantier turiko turakora. Turamaze gutuma abarundi benshi muri diaspora babona ko bikunda kwembesa mu Burundi kwanya na société professionnelle imeze nka dia société zibakora ibikorwa i Burayi iyo baba, canke muri Amerika, canke muri Australia, kuko abakiriya bacu benshi ni Amerika, Canada, Australia, Uburayi bugaca bukurikira, abari muri Afrika canke za Dubai bake bake. Muvuze ko ari ukugwiza uburaro mu Burundi, bavuze ati abakiriya bari hariya hanze n'aba diaspora, tuba dusanga umugambi ari uw'abanyabirato, gabo abarundi nabo biranabonekana n'amazu ni meza meza cane gose. Mbega Abarundi ko bavuze uburaro, ntibaba bavuze aba diaspora bonyene. Mbega ba Barundi bato bato, mufatiye ku mikoro y'Abarundi, mbere hari ikintu gikunda kuvugwa mu Gifaransa bavuga ngo location vente. Mbega Abarundi mufatiye ku mikoro yabo, mukaraba imishahara, bakora ubuzi butandukanye, bobo izi nzu bazohava bazegera? Bobo barafise ikibanza, canke bizoguma ari ivyo diaspora bonyene? Je mu bisanzwe ndavye la capacité y'Abarundi ngaha, no ngaha hari nk'abantu baba ngaha nyene i Bujumbura baguze amazu, ubwo usanga mu mazu mbura nk'100 hari nka batanu bonyene, sivyo? Kirumvikana. Kandi irumva ni ngaha i Bujumbura, ugiye ruguru urumva ntibo baronka. Rero twebwe turazi icotuma, nk'abahinga b'imboneza, turazi icotuma twubaka amazu Abarundi bose bibonamo, tukubaka amazu Umurundi, umukozi akorera umesha makuru nka mwebwe ashobora kuguramwo inzu akazoyiriha mu myaka 15, 20. Kirumvikana. Mugabo ico kintu nitwe gishobora, leta atariyo atari idufashijemo. Kirumvikana, hariyo ama conditions tudakwiza kugira dukore amazu ari abordable ku y'imiliyoni zikeye. Kirumvikana rero ko uriko urambaza n'igihugu kiraza kunyumva, baze batwegera tubaze ati: "Bembe bisigira bubaka amazu abakozi ba leta bakora muri ministère, bakora muri OBR, bakora amabanki bashikirwa atangorane, bamenyesha amakuru tugira iki?" Ke turaza ko dufyonda, dufite bureau d'études ikomeye, mugabo ubu ntibikunda ko tugafyonda kuko bisaba inguvu ziva zotangwa n'igihugu. Murakoze. Bamwe mu ndongozi za BMC mugiye mu Bushinwa, bagiye mu Bushinwa, umugambi wawe nawubatse mu Bushinwa? Okay, mu by'ukuri twe tuko turakura, dufise société ifise ino migambi. Urabona twe tuyevariwe ni nko yagiye nk'300 nitwaheza. Rero urumva imigambi ni minini, nivyo ukunda ko tuyikora tutiyambaje expertise y'abo bazungu mwumva. Urabona nk'umwari ko hatunyikiye ibikamyo bizokora mu kuzana imizigo dukoresha, mwarabibonye ngira ngo ryari ibiko biraza mu gihugu ryari. Mwarabonye hari imashini dukoresha ngaha muri aya matena nakubwiye, menshi ava hariya. Rero zirya ngendo zo mu Bushinwa, twaragize amasezerano n'arya abantu yo guteza imbere BMBC kugira igihugu kironke société rutura yubaka bino bintu tubura, amabarabara, amazu nyene akomakomeye, kandi dushobore kugira amasezerano nabo Bashinwa baturusha ubuhinga. Igihe dugomba kubaka ibintu tudashoboye, baca badusahiriza. Rero nico mbere nokubwira ko twagize n'amasezerano n'abo Bashinwa, n'igihugu hamwe cokenera ubuhinga canke ibikoresho byo kubaka ibintu bihambaye, amasezerano twagize aremera ko duterera n'igihugu hene ivyo bintu, hene ivyo bikoresho, canke tubiza no ku madeni kubw'igihugu. Urakoze. Baraza kubiraba bakambwira bati n'Ababirigi ntitugeze kubona ko hari ibintu ngaha mu gihugu iwacu bingana gutya. Kandi urumva aha mu Gahahe ni ikibanza kimwe mu bibanza byinshi Bujumba turiko turakoreramo imigambi nk'iyi. Muri Miriwari naho nyene amazu ageze aha nyene, twatangiyeho umwaka uheze, ni ukuvuga ko projet imaze nk'umwaka. Hanyuma mwitenga aho projet isumba ngaho incuro 7. Muri Miriwari turafise projet nshasha kuri aéroport, turiko turabwira abantu baze kuguramo. Nuza kunyumviza yifuza kuba jise kuri aéroport aca mvugisha. Rero urumva turiko turatera mu iterambere ry'igihugu. Hanyuma ya mbono y'igihugu yo muri 2040 na 60, bona twayitanguye, twayibonye kera ko ikenewe. Turiko turubaka cyane abantu baronka uburaro, kandi uburaro bwiza, kuko abantu barabaza nk'aba diaspora, akaraba ahantu agiye kuba ukuntu hameza kuva ntaryoshe. Mugabo turiko turubaka ibintu mu Gahahe no ngaho i Bujumbura, za Miroir, za Tenga, ntuzotubwire ngo iburango babaheza haharusha, oya, kuko n'ubundi abantu bashikira n'amazu batubwira bati nibura muyona ba muntu yarutsize, kuko turagira ivyo bita ama décoration mu mazu indani atuma inzu tuyiguha iheze n'irido irimwo, ku buryo abantu basanga bariko. Twabonye ibintu vy'ama atelier ari ngaha, musigaye mukadandaza w'imbaho? Yego cyane. Urumva turiko tubaka amazu menshi, uriko baka uraro 1000 nka BMBC. Twasanze burya abantu bibaza ngo hariho ama atelier, mugabo ukeneye imiryango 1001 canke 100 ntuyironka ngaha i Bujumbura, niyo ama commandes adahera. Je narize kubaza impande y'ivyigwa vyo kubaka, nize naciye mvuga nti reka ngire ama atelier akora imiryango, ibitanda, ama salon ministre. Ubu uye inzu umukiriya wa BMBC tuyimuha iri équipée, kandi izo équipements co kumwe n'inzu turashobora kuyimuha à crédit. Ni ukuvuga turashobora kubakira inzu à crédit uzodora imyaka 15, tukagushira muri ibyangombwa uzoriha imyaka 15, cyangwa ukabiriha cash nimba wawe witeguye. Rero izi atelier twazigize kubera iki? Ubu turikorera amarangi, donc izini ikora amarangi, turikorera ayo ma salon ministre, imiryango, ibitanda, imiryango y'ivyuma, imiryango za aluminium, byose twagize ama atelier abikora, ku buryo tubona ko Gahahe igabanutse. Nko mu mwaka uza tugomba kwigwiza inshuro nka zibiri. Sinavuze ivy'ibikoni vya kijambere, ama cuisine moderne, bijya vy'iburane byo turavyikorera. Amazu yacu mashasha yose birimo kandi twikoreye. Ubwa mbere twabigize kubera ko kera abakiriya bacu baradutuma kubakira amazu tugacererwa, kubera wasanga. Abo twatumye ngo babe ba menuisier canke aba soudeur ntitubakontorora, ugasanga dushoje nk'umwaka turi twaraje kubaka, mugabo inzu ntitwayugaye kubera uko twacanye umuryango atawuduhaye. Ariko izi atelier zatuma rero ibintu bihera ku mwanya wavyo, kandi igihe abo twubakiye amazu ivyo twabakoreye bigize ingorane, urumva ko abafundi babirepara ni bamwe baba barabikoze. Donc ni service ikontinua, ni chaîne. Ntibikunda ko tuvuga ko tubaka amazu cane tudashobora kugira ama maintenance yacu, dushobora kugira ama maintenance udafise abafundi b'aba permanents. Ico navuze, abantu bakora ama matériel yose, kandi ubu dusigaye dufitemo n'abanyamahanga kubera demande ari nini, badufasha mu vya qualité. Abantu bakora muri ayo matériel bose n'aba permanents, bafise ama contrats, turabavuza, tukabarihira INSS n'ibindi.